o'r ysgol I coleg. Rydym wedi gofyn i'r rhai bobl ifanc am eu barn am goleg. Sut oedd y ddiwrnod cyntaf yn y coleg? Yn excited I cychwyn coleg eto gynta. Sut oedd ti'n teimlo am gyfarfod pobl newydd? Chydig bach yn nervous ac yn swil, but rwan dwi wedi arfer fo ac yn edrych ymlaen I cyfarfod pobl newydd. Beth yw dy ddiwrnod arferol di? Mae'n rhan fwyaf o'r amser mae'n gallu bod yn brysur ac a mae rhai o'r gwaith coleg yn gallu bod yn pethau fel projects, sef mae'n gallu cymryd fel dyddiadau neu allan o wythnos I nhw gorffen. Mae'n o leia 2 neu 3 wers y diwrnod. Beth wyt ti'n ei fwynhau am y coleg? Wel, dwi'n hoffi fod yna gwahanol cyrsiau dewis ac mae yna lot o pethau diddorol yn digwydd yn y coleg weithiau ac just lot o pethau fel hyn, really. Sut mae'r coleg yn wahanol i'r ysgol? Beth sy'n gwahanol ydy, yn ysgol, mewn rhan fwyaf o'r ysgol, bydde ni'n cael fel y dillad ysgol lle ti'n gorfod gwisgo am ond pethau fel hyn. But efo coleg, ti'n cael gwisgo dillad dy hun pryd bynnag ti isio, so sy'n neud ti'n teimlo'n fwy independent. At bwy wyt ti'n mynd mwyn cael help? Dwi'n mynd i'r learner service. Pa gyngor fydde ti'n ei roi I berson ifanc yn yr ysgol? Os ti ddim yn siŵr be I wneud ar ôl gorffen ysgol, y tip fi bydda meddwl am beth ti'n hoffi wneud y fwyaf. Pethau fel, os ti'n hoffi ceir y lot, ella meddwl am wneud y cwrs mechanics. Ac mewn sioe TV fod dwi'n hoffi, dwi wedi clywed y line yma y blaen, find what you love and follow it to glory. gyrfacymru.lliw.cymru Gallwch gysylltu gyda ni a dim 800 528 4844 trwy sgwrs ar-lein ac e-bost sef post@gyrfacymru.lliw.cymru. Dewch o hyd I ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.